Okay, ntatengo tebia abantu ba bintu mbiro konya gotanga ntari kumanya. Utari kumanya kiriki nugije. Umaite by the way never. Nje butambira asima basomere ase muchiete kombo. Ntari kumanya. Kanga ntu achore to mwana oyo nyarebe. Kanga chikure chichi haki tukaki buya gaki. Nkitutari ko chore mwana oyo nyarebe gaki. Kaki tutari kumanya. Bono utari kumanya ngaki utakirtayo. Ayebi komanya no agitanga. Ligeri bono buraibu na bwabeire na nayo kuranga kinge ngechae kiro siringi 10. Okay. Kurari rore ngantari kumanya gaki ntari kumanya gaki ntari kumanya mwana otu asomete ne reference mabere accurate very intelligent munyu omega kanga nanche kanga bone ga nigere buyaiga kanga bone nanche ere buyaiga ligere libono yogo muire teligere sobo amusikiti basikaine sana. Okay, naliyo yegara nyome tanchande gaki ntari kumanya aje eli tantari kumanya wachara nayo please live and direct ngantari kumanya ndi negali eliende bone yegari ne gonchana bona aje tata tali asobobe mbore kwa minyokere yerejire kwa minyokere gari ichire wasoire mebono kwa migiru marango teburu karaika okay kwa makro gwatige gari yale ngegari probox yale gukobogori ogoisana imeboronge gogende ngantari kumanya utari kumanya kiriki ngantari kumanya gakitinda momo gaka elireke rolie torwe wi gaki mangana ngantari kumanya gaki wachara tabatari umongina naya mahenepi naye tubwene tigweteba ngantari kumanya because niki umongina no matekio bwene tego koranka no bwene tego kumanya kio bwene tego korabu gabu tali obwene tego chaka tali ogo mogako ikire libaga omogako no munarite no bwarte platform yaye nkia gutumia okay omugaka nyoikire anya komonareti hi baby gendera boigo tali ngantari komanya gakiti nkwana bono sense okay arafu ntatenko boli mwancho murigereriga mwancho murigere no mwancho motegereri ontegerete gatembe FM ekionga kia mwamuguse 102.7 ntatenko boli borongega anto bande mbalenga naki nga bono maete nyarebe nalikwa ndio ntuturakana okay ngabona ali buya sana okay mbuya ali nturakana ngabono ntaite make sure na musalirie gasi okay no problem eno geje kwimuka korbuo serious kwagenda mpaka semere magokora okay waso immediately kwalia mangana abu kabisa serious we mpaka kiabanga inchuga kujakira bono iga na koire suspension until further notice ogendanga diria chirenka no muri nerenka gabu kuchiare gokonyora njira gabu ura kwa ebese sigara okay ngokonyora ari ngoko ebese sigara bono muri nerenka bono no muri bono nerenka bono kwa magochaka ngaki ntari kumanya gaki ntari kumanya okay no problem arafu abasubati neno timugwita mono abasubati nto banjete sana lakini mugwika mwa complain mono ngayani bono nambwato mwana mumuranchaire ochaire ngina muntu ochaire okay ngayani nambwata kanyaruke kabirenga mune nchaire kenyoro ngaiga timbwati mwana aye ngaki ntari kumanya gaki ntanga ni umumura utari kumanya naye nyasaye liuchieri naye nyasaye siwa pembirezi wara siwa soroli never hallelujah.